pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His. Madaydayaw ti Apo. Praise the Lord. Nagasat malem. Kadagiti amin nga agbuy-buya. Dingdingeg iti daytoy nga kanito. At ito'y manen ti programa tayo. Mensahe ti panakaisalakan. Kita kablawang kay amin. Iti naga ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Kata karagiti amin ngagdingdingeg agbuy-buya iti madanon dito nga istasyon tayo kablawang kayo iti daytoy nga malam iti nagasat na imbag ang malam tayo amin kin kastamot Merry Christmas. Okay, Christmasen kakabsat. Kita kastamot dagiti naayat nga sponsor tayo nga agsarday nga mangsupsuporta iti daytoy nga programa tayo tapno agtuloy. Kita God bless you. Kiti sponsor tayo nga gapo iti abroad duduma nga nasyon. Kasko iti Italy, France, kin Grace. God bless you. Kakabsat nga sponsors kastamot dagiti kakabsat iti Barangay Darapidap. Ang runaan kadagiti church mate tayo dita Darapidap. Naimbag amalam tayo amin kakabsat iti Barangay Kalimugtong, Barangay Mi. Ituan agtalinay tayo nga agbuya pailayan kakabsat. Hantay pay mangagan. Ket tapay kuma kadagiti radyo yo iti social media ada nga agtalinaed kuma iti nga programa tapno mangagan tayo dagiti naimbag adamag. Ketuen kastan kasagpat patuloy tayo kararag tayo. Amami anasantuan iti daytoy nga kanito. Ato'y manen o Dios ti programa mo Apo mensahe ti panakisalakan. Nga isu Apo nga mangmangagan panpanawagan no Apo. Kadagiti o Dios sasao mo Apo babaan o Apo ti daytoy nga istasyon o Apo. Kuno Apo dawatin mi ti tulong mo. Tapno kadiu Apo agbalin daytoy nga programa kadiu Apo nga nabaligi. Ti Santong Espiritu mo kadiu Apo ti mangkontrolo Apo. Sikaw Apo ti mangilisi o Apo kadagiti anyaman o Dios nga saan o Dios nga nasayaat o Dios nga pasamak. Kuno Apo ituloy mo ti mamindisyon kastamo to Apo iti mangibinsa-binsa o Apo kadagiti sasaom iti daytoy nga aldaw. Dawate kadiu Apo iti anointing mo Lord God tapno kadiu Apo dagiti sasaom adda kadiu Apo nga may binglay o Apo nasayaat o Apo. Ket sumrek kadiu Apo kadagiti nagunggan ti puso dagitoy Dios nga agdingdingeg o Apo. Ket wenno Apo kastan itultuloy mo Apo ti minisyon kami. Italek min kin kadaytoy nga ramid mi tinaga ni Apo Hesus. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tutuloy tayo ket sakbay na nga iyawat ko iti agmensahe iti daytoy nga aldaw kayat kuman iti mangipa iti maysa nga kanta, maysa nga Ilocano song, amok tay amin daytoy. Amen. Manibudili ti Bethlehem, naipasngay ti Mesya, tiyari ti lubong, ken
ken timangi sa lakang isot Cordero ti Dios isot ti Verbo a Dios amang ikat basbaso ti sangalubungan Jesus sikati dalang sikati pudno ken ti biag ngagnanayo Jesus sikati alpa ken ti omega abot langit ken daga takas talaunay panagayat ti Diyos tatao ti lubong tainted na't anak na iti siya sinuman amamatiken kwa na main to mapukaw ket maragpat nan tutbiang Jesus sikati dalang sikati puno ken ti biag ngagnanayon o Jesus sikati alpa ken ti omega apot langit ken daga o Jesus sikati dalang sikati puno ken ti biag ngagnanayo Jesus sikati alpa ken ti omega apot langit ken daga. Amen. Praise the Lord. Jesus is the way, the truth, in the life. Kung nanangaro diti Juan 14:6. Ket iawat ko niti mga kasaba tayo ti daytoy nga aldaw, Pastora Danilin Baludbud. Praise the Lord. Maraydayaw iti apo kakabsat mi iti tangatang na imbag amalom kada tayo amin datayon iti maikadua a Domingo iti bulan iti Disyembre manula a Domingon kakabsat kalpasan daytoy nga taon 2025 maraydayaw iti apo ket mapantayton iti sumaruno a taon 2026 palubos iti apo. Maridayaw iti apo kahit ko lang nga kablaawan dagiti amin nga kakabsat nga naka-tune in tatta iti digital TPN digital TV network kakabsat iti Facebook Live iti radio station DCTP ditoy syudad iti Candon nagasat nga oras kakabsat nga intayo panagkakadwa ita kaya't ko laeng iti dumanon kakabsat in behalf iti programa mensahe ti panakaisalakan kakabsat iti sibubukol nga familia iti Malubay Agos suno ti Agos Malubay family kakabsat ket iti daytoy nga gundaway kaya't kulaeng iti mangidanon kakabsat iti panakipagrikna iti sibubukol nga programa iti biang mi ditoy kakabsat radio iti kabsat tayo nga ni Pastora Grace Malubay Agos ket napanen iti unay-unan kakabsat ket agyaman tayo kakabsat karagiti gundaway nga nakadkadwa tayo isuna ditoy ni Pastora Grace Malubay Agos ket nakamasayag tatta ijay pinili Ilocos Norte
Natay isuna kakabsat idi December 9, Martes 2025. Kastamot iti panakaipunpon na kakabsat ket maaramid to inton Huwebes, December 18, 2025. Iti Assemblies of the Firstborn Nagtriguan, Pinili, Ilocos Norte. Maraydayaw iti apo kadagiti amin nga gagayem ken makamam mo ken kuana no at dadagiti tiyempo tayo kakabsat mabalin tayo lang iti dumanon ijay Pinili, Ilocos Norte. Maraydayaw iti apo gyaman tayo kakabsat dagiti info nga indanon kada tayo babaon ken ni Pastor Mila Lumbaw ijay Pinili kakabsat. Edmalin ijay Pinili, Ilocos Norte. Kasinsin ni Pastor Grace daytoy kakabsat ijay Pinili, Ilocos Norte. Ket kasta iti biyang ti programa mensay ti panakaisalakan dagiti anak ni Brother Brian Agos kastamot ni Brian Prince Ian Agos nakong makipag-greet na kami ti pasamak iti mamangyo. Ket adanto tiyempo nga makapagkikita tayo palubos ti apo nga makaumay kami idita. Madaydayaw iti apo ket karkararag tay ti familia iti Malubay Agos kakabsat iti pagtengda iti daytoy nga gundaway awan sabali nga talged mangmangted iti liwa tayo no saan nga ti Dios nga pagserserbian tayo na sapay lako makakabsat nga umdas dayjay Espiritu ti Dios nga mangted iti panakaliwliwat ti sibubukal nga familia itata. Astamot kablawak dagiti amin nga iglesia nga mangsel-celebrar kakabsat iti annual Thanksgiving wenno panagyaman kadagitoy nga tiyempo iti daytoy nga aldaw kakabsat. Happy Thanksgiving kada kayo amin. Kadagiti churches iti Santa Catalina, Assemblies of the Firstborn. Andag iti daduma pay nga nagselebrar ita. Santa Catalina, Assemblies of the Firstborn under ni Pastor Nathaniel Alejo. Kumusta kayo amin dita? Kakabsat mi, kastamod dagiti agbuybuya iti TPN Digital Network. Madaydayaw iti apo. Iti daytoy nga gundaway kakabsat, tuloy ko iti mangkablao kada tayo amin. Iti daytoy nga malom, kas ituloy tayo iti mensahe, ngayon tayo nangagan iti Domingo kakabsat, na i-share tayo manipod ijay kuna tayo nga panangibingay iti namnama ni Kristo kadagiti tattao. Ket kuna tayo di Sunday kakabsat manipod ji acronym nga Jesus, JESUS kakabsat. J stands for Jesus is for everyone. Ket di letter E kuna tayo kakabsat He is the eternal gift of God kada tayo iti sangkalubungan. He brings salvation by faith with that unfailing love kakabsat. Kati response tayo, masapol nga share. I-share tayo di gospel kakabsat. Ti panaka ianak niya po tayo nga Isu Kristo aging gana kakabsat. Iti panang subot na kadagiti basmasol tayo. Di daytoy nga malom, tuloy tayo nga kitaan kakabsat. Daytoy nga pakaistoryaan ti panakayanak ni Apo Isus kakabsat. Awan sabali nga gapuanan gapu iji ayat ti Dios kada tayo. Ket ti ayat ti Dios sammo tayo it was made visible in Jesus Christ. Ket iti daytoy nga malom, tuloy tayo nga kitaan kakabsat ni Jesus, ti pakaistoryaan ni Jesus kakabsat. Is worth sharing nang runa kakabsat karagiti tiyempo nga kastoy. Ket kuna tayo this Sunday, ijay scripture tayo, iti Lucas chapter 2 verses 10 to 11, ulitak nga basaon kada kayo, ngam kinuna di anghel kada kuada, di kayag butang, adak ditoy, amang yag kada kayo tinaimbag, adamag, apakaragsakan nyo, when da kayo kendagiti amin at tao. Ta iti itangal daw ditoy ili na David na ipasngay ti mangisalakan kada kayo ni Kristo nga Apo. Ket kitaan tayo ti daytoy nga malom kakabsat di ayat ti Dios nga nangaramid ti daytoy kunana di John 3:16 amok nga ammo tayo amin daytoy ket no saan denggem kapsat nga
buybuya kinagdangdangag ita basag kada kayo in Iloco version dagiti upat nga verses nga masarakan tayo kadagitoy kunana John 3:16 gapu iti kasta unay a panagayat ti Dios ti lubong inted na ti bugbog tong anak na tapno ti siya sinuman a mamatikon kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Iti John 1:14 kunana ditoy nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaeng kada tayo napnuan ti parabor ken kinapudno nakita mi ti dayag na ti dayag nga inawat na kas kakaiso na nga anak ti ama. Ket iti Roma 5:8 kunana ditoy nga mimpakita ti Dios ti ayat na kada tayo idi managbasol tayo pailaeng natay ni Kristo gapo kada tayo. And in 1 John 4 verses 9 to 10, kastoy ti panang ipakita ti Dios nga ay ayaten na tayo. Imbaon na ditoy lubong ti bugbugtong nga anak na. Tapno maadaan tayo ti biag babaen ken kuana. Daytoy ti pudno akay papanan ti ayat. Saan agapo ta inayat na tayo ti Dios no diket inayat na tayo ta imbaon na ti anak na pakawanan dagiti basbasol tayo. Ited mi ama dagitoy apo nga naibasa nga sasawom ken ka tapnon ituloy mo nga ipalawag tinagtetengan mi ti daytoy nga malem. I-bless mo apo sagtunggal may sangag dengdengeg kinagbuybuya kastamot aramatom apo nga pakaipalasatan dagitoy nga sasaom. Talekmiken ka apo daytoy nga gundaway, aggundaway ka apo kadagiti amin o God nga naka-join ti daytoy nga malem. Bendisyonam sagtunggal maysa, bendisyonam ti programa kastamot dagiti connection mi apo nga maramat nga pakailasatan dagiti sasaom, pakaipalasatan dagiti sasaom apo ti daytoy nga malem. Dayawon da ka ma, dayawon da ka, katulungan na kami ang mga ganda dagiti mensahem ti daytoy nga gundaway. Italek mi amin ken kadagitoy, itinagan ni Apo may Jesus. Amen. Maridayaw iti Apo. God's love made visible in Jesus Christ. Maridayaw iti Apo. No adda iti agsaludsod kada tayo, anya akita ti ayat ti Dios kakabsat. Wenno anya nga buya daytoy makunkuna nga ayat ti Dios. Mabalin nga nagduduma dagiti panangsungbat tayo. Adda kata nga kuna nga sungbatan ti ayat ti Dios isu dagiti bendisyon kuna tayo. Ti ayat ti Dios ket isu dayjay panangparsuana kadagiti amin. Panakaparsuwa dagiti tattao, panakapakawan dagiti basbasol, panakaited dagiti bendisyon nga glaplapusanan. Nakadado nga pataros kakabsat may panggep iti ayat iti Dios. Ngam ti scripture bigbigan tayo kas binasa tayo kakabsat nga daytoy ayat ti Dios nga kunkunana ket saan laeng nga maysa nga ideya, haan laeng nga maysa nga sao, ngam ket di maysa nga persona kakabsat nga ditoy ti ayat ti Dios nagbalin nga makita, visible kakabsat babaan kanaapo tayo nga Heso Kristo. Ket no kitkitaan tayo kadagitoy kakabsat kani Kristo, the invisible God becomes visible. Kani Kristo kakabsat, ti ayat ti Dios becomes unmistakable. Ket kani Kristo, makita tayo nga ti puso iti Dios kakabsat na iparangarang launay, na emphasize launay dayjay dakkel nga ayat ti Dios kakabsat. Tapnon ti sumagmamano nga puntos kayat ko nga diskriberan daytoy kakabsat God's love is visible in Jesus' story kakabsat umuna gapo ta daytoy ket good news para kadagiti broken people. Ti panakayanak ni Apo Isus no ti ayat ti Dios kakabsat ket naimbag adamag para kadagiti nadadael iti biyag na.
Inusublyanan tayo di teksto tayo kakabsat kunana ije Lucas Kapitulo 2:10 kunana ijay kakabsat ket di anghel kinunana kadakwada di kay agbuteng taadtoy. Daje phrase nga yugan kayo tinaimbag nga damag kunana ijay maraydayaw iti Apo. Naimbag nga damag, igan kayo itinaimbag nga damag, kunana ijay kakabsat, takit kitaan tayo, idi tiyempo, nga ni Apo Isus, at dangagmen ministro dito rabaw iti daga, nagduduma kakabsat, dagiti at damot iti lubong, at dagiti nagduduma nga klase ti butang, nagduduma nga klase ti panagbiag nga awan kasiguraduan na, at damot dagiti klase kakabsat dagiti kunkuna tayo nga corruption kakabsat idi. Ket uray pay kakabsat dagiti pan na kairuruman dagiti tattao. Ket nang dangro na nagadukit din nga klase kakabsat iti spiritual darkness. Dagita kakabsat iti adda iti tiyempo nga ni Apo Isus kakabsat ket adda ditoy rabaw iti daga ket uray pay iti daytoy nga gundaway kakabsat ti lubong nga pagbibiyagan tayo ket napunpunno dagiti aramid ti sipnget saan nga nasayaat kakabsat nga mapaspasamak no kitkitaan tayo ket ad-aduda saan nga nasaya at mot nga denggan kakabsat no adda dagiti bad news nga kuna tayo bad news gaputa saan garod nga nasaya at nga damdamag ngem di anghel nga imay nga nangitod iti saan nga bad news ngem imay tapnon inyeg na iti naimbag nga damag kunana ijay kakabsat inyeg na iti naimbag nga damag ti dakkel aragsak ama ipaay to kadagiti amin nga tattao madaydayaw iti Apo. He came with good news. So ti Dios kakabsat saan na nga nilipatan dagiti tattao. Haan na nga niliplipatan ngem kitdi nangaramit ti dakkel nga pamuspusan ket imay babaan. Iti pan nakaramat dagitoy kakabsat ket daydi imay nangyeg iti naimbag nga damag. So ni Apo Isus kakabsat makita tayo ditoy He came for the broken. Ni Jesus imay para kadagiti broken people na dadal nga tattao. Wenno He came kadagiti tattao nga na-rejectar. He came kadagiti tattao nga nabanbanugan. Dagiti guilty people, dagiti napaspasaktan nga tattao kanda dumapay. Ket nakad-adukit din dagitoy kakabsat nga kasasaad ti tattao, klase dagiti tattao nga masapol. Nga mga gandamot daytoy istorya ti panakayanak ni Apo Isus. Panakayanak ni Apo Isus. No kitkitaan tayo kakabsat para kadagiti tattao. The broken people kakabsat who feel hopeless. Awan iti inanamada. Tattao nga awan ti inanaman na. Tattao nga pirmi nga nabanbanugan. Tattao nga mabalin nga marikrik na nga isunak at agmay-may salaang. Feeling na is-isu dalaang tagbibiyag. Daytoy nga pakaistoryan ni Apo Isus, daytoy nga ayat ti Dios kakabsat ket para kadakwada. Naimbag nga damag nga para kadakwada. So kadagitoy tiyempo nga kastoy kakabsat, mas kumapay nga mai-remind tayo daydi ayat ti Dios kada tayo kakabsat. Ket ti ayat ti Dios daydi panakayanak ni Apo Isus kakabsat saan laeng nga bareng-bareng nga istorya. Ngem daytoy ket istorya na Diosan nga istorya nga mangted itinamnama maraydayaw tinagan iti Apo. At daytoy nga istorya, a story that is worth sharing. Maraydayaw iti Apo. God's love is good news for the broken. Maikadua kakabsat, God's love is visible because it is personal and life-changing. Tiyat ti Dios ket personal ket mangted ti panakabalbaliw iti biyaga. Iti maud-udi kakabsat iti verse 11 iti Lucas chapter 2 kunana ijay maipa ito kadagiti so amin nga tattao.
A Savior has been born to you. 11. Ti maysa amang isalakan, isu ni Kristo nga Apo. Maraydayaw tinagan iti Dios. A Savior has been born. Naipasngay ti mangisalakan kakabsat. Imbaga na ditoy, naipasngay ti mangisalakan ada tuloy na kakabsat. Naipasngay ti mangisalakan kada kayo kuna na ijay kakabsat. So daytoy nga panakaipasngay ti mangisalakan kakabsat kadagiti tatnao ket para kadagiti amin kakabsat. Kadagiti amin nga kayat na amamati ken kuana. Isu iti season kakabsat ti panakaistorya ti panakayanak ni Apo Isus kakabsat ket isu iti season nga maspay nga mariknam nga dadekdeket ti mangisalakan ken ka. Dadekdeket daytoy nga istorya. Mo tayo kakabsat nga daytoy nga panakaistorya ti panakayanak ni Apo Isus. Ditoy tayo kakabsat nga maamuan daydi kinadakkel. May panggap ti ayat ti Dios. Ket no kitkitaan tayo daytoy kakabsat adda iti personal nga implication na kada tayo taimay para ken ka, para kanya, para kada tayo amin kakabsat. Ti manubot ito'y lubong kakabsat, imay dito'y lubong para kada tayo amin. Maraydayaw iti Apo. Katlaglagi pon tayo kakabsat, idi may ni Apo Isus, dito'y lubong. Han nga imay tapnon mangipatakder, iti may salaang nga relihiyon. Han nga imay tapnon iti kasta, ipamuspusan na dagiti ritual kakabsat. Ngam imay tapnon iti kasta, nangaramid iti relasyon ken kaken isuna. Inton awatom isuna itabiyag mo. Inton patsyom isuna ket awatom kas manubot ken mangisalakan mo. Madan ka iti relasyon ken kuana. Dayta iti kayat na nga maaramid kada tayo. A Savior has been born kada kayo, to you, kunana ijay. Kada tayo amin, maraydayaw iti Apo. Imay anang yag tipan na kirelasyon tayo iti Ama. Awan sabali kakabsat no dinapo tayo nga Heso Kristo. Agapo kini Apo Isus kakabsat, napakawan dagiti basbasol tayo. Agapo kini Apo Isus, napasubli ti kinasya sino iti tao. Agapo ken kuana adda ti agnanayon na kinatalget ti biag, maraydayaw iti Apo. Agapo ken kuana our life has given purpose. Nadaan iti purpose kakabsat dagiti biag. Maraydayaw itinagan ti Apo. Ketno kada tayo kakabsat iti daytoy nga malom. Kadagiti agdengdengeg ita, kadagiti agbuybuya ita. No patsyom nga binalbaliwan na ka ni Apo Isus. No patsyom nga ni Apo Isus ket binalbaliwan na tabiyag mo. Sapay kumata saan mo nga idulin, saan mo nga ilumang ti pakaistoryaan na, ngumkit di i-share mo dayta, ibingay mo dayta iti sabali, saritaom dayta kadagiti tattao, ipukaw mo iti kinasya sino na, ipakitam di kinadakkel ti ayat ti Diyos ken ka. You must share what God has done. Maraydayaw iti Apo. Ket kanayon tayo alaglagi pon daytoy. Kanayon tayo nga panpanunutan daytoy kakabsat. You have that testimony. Adda ken ka iti testimony ti biag. Masapul mo lang nga baga. Ket no, panpanunutan tayo daytoy nga testimonyong kakabsat. Isu dayjay testimonyo ti biag mo, plus dayjay testimonyo wenno pakaistoryaan ni Apo Isus equals isu dayta iti nabilog nga testimonyo iti panagbiag mo. Maraydayaw iti Apo. Apay nga kunak nga kastoy, gaputa idi nga na-encounter mo ni Apo Isus, mamatiak nga saan mo nga kayat nga idulin, haan mo nga kayat nga iimot, wano ilamang, wano ipaidam, dayta nga riknam nga ayat iti Apo. Masapul nga i-share mo mat iti sabali, ibagamot iti sabali, itestimonyom, titestimonyom para iti sabali, ipangag mo, jay panang balbali ni ti Apo kan ka, kat i-encourage mo iti padam nga sumurot mo't iti Apo.
So kadagiti tiyempo nga kastoy kakabsat. Ado dagiti pampamilya nga makita tayo nga masapol da iti inanama. Masapol da iti namnama nga agbiag. Katadamot dagiti gagayam nga masapol da iti panakapakawan. Yes, there are kakabsat. Nuhaan mo nga marik na layta amok nga ammo di pusom ngam saan mo lang ngay naramid gapo. Dadapay laang dahil selfishness ken ka. Uno, dapay lang di marik na nga makaamutan. Uno, bibiyang ko kanya na. Dagitaman nga sasaunod at duman niya kakabsat. Nga masapol nga haan nga kasta. Gaputa ti ayat ti Diyos kat imay para kada tayo amin. So, iti biyag mo kas inawat mo ni Kristo. Masapol nga i-share mo mo't dayta. Kat uray pay dagitag pastor kakabsat. Idi nga nangegda timbaga ti anghel. Sinurot da day dibituan. Kat idi nasarakan da iti lugar ngayan ni Apo Jesus kakabsat nga naka ipas ngayan. Dijay da kakabsat nga nakita kat na witnessan kakabsat nga ti anak ti Dios kakabsat adda nga naipasngay anya ti inaramid da. They get out from that place ket napanda in share in pakaamuda dayjay nakita da. Madaydayaw tinagan iti Apo. You don't need kakabsat ti dakkel nga degree. You don't need kakabsat nga madan ka itinangato nga posisyon uno titulo tapnon maaramidam daytoy. Aramidam kakabsat manipod iti testimonyo itabiyag mo. Dayta nga testimonyo ti dakkel nga ayat ti Apo iso iti i-share mo iti sabali. Dayta nga panakabalbali itabiyag mo kakabsat iso ti usaram nga mang-i-share iti banghelyo kakabsat kadagiti tattao. Wen ti ayat ti Dios kakabsat agbalin nga nabilbilag kakabsat no ibingay mo dayta iti sabali. Maraydayaw iti Apo. Saan lang nga dayta kakabsat? Maikatlo, God's love makita tayo is visible. Uray pay, iji panagungar na. Haan nga nagtalinaod kakabsat. Dahil ayat, haan nga nagsardeng ijay pan nakapasamak iti pan na kay krus ni Apo Isus kakabsat. Saan nga nagpatinggay ijay krus? Dahil ayat na kakabsat dinadaol na ti bilag ni patay maridayaw ti Apo. Kat dahil ayat it step out of the tomb alive kakabsat ni Apo Isus. Kat pinanaknakan na ati ayat ti Dios kakabsat, abakan na iti kinasipngot, inabak na ni patay, abakan na ti basol, kat nalpasan kakabsat nga inabak na ti basol, dahil ti ayat ti Dios kakabsat, abakan na amin nga gandat nga mangpirdi, dahil dakkel nga plano ti Dios ken ka. Dayta ti ayat ti Dios kakabsat. It overcomes everything that tries to destroy us kakabsat. Maraydayaw tinagan iti Apo. Gaputan ni Apo Isus nagbiag. Ti ayat ti Dios kakabsat. Ket saan laang nga nalpasan idi ket ijaynan haan kakabsat. Tiyat ti Diyos agtultuloy. Tiyat ti Diyos ibibiyag iti kankanayon. Katiyat ti Diyos aktibo kakabsat nga gargaraw aging gana ita. Maraydayaw tinagan iti Apo. God's love is visible in His resurrection. Maraydayaw tinagan iti Apo. Katlaglagipon tayo kakabsat. At dati bilag, nagdakkel nga bilag ayat ti Dios. Inton naggaraw ka, inton i-share mo na itang testimonyo itabiyag mo, inton ipaaramat mo na itabiyag mo kakabsat, nga mang-i-share iti ebanghelyo, rik-rik na to na itang dakkel nga ayat ti Dios ken ka. Iti maudi kakabsat nga kayat ko nga ibingay ti rayto nga malom. God's love is visible in Jesus' invitation. Istorya ni Apo Isus kakabsat still make God's love visible today. Don't you realize that kakabsat? Agtultuloy
nga ti ayat ti Dios kakabsat ket may parparangarang makitkit na oray pay kadag itoy nga gungundaway. Tanya iti kuna iti sa una kakabsat. Agtultuloy di panangaw-awag na kakabsat. Agtultuloy kakabsat iti panangaw-awis na iti tao. Anya ti kuna ti sa una kakabsat, come to me. All who are weary, kuna na ijay kakabsat, umay kayo, da kayo amin nga madagdagsanan. Maririribukan ko na ijay kakabsat. Dayta ni Apo Isus is still making a way. Tapno ni tikasta umasidag kakankuana. He's still making that possible way. Tapnon makitam di ayat na. He's still doing a possible way. Tapnon mariknam di dakkel nga ayat na ken ka. Anya ti kunana pay kakabsat. I am the good shepherd. Siyak itinaimbag nga pastor kunana ijay. Ket kunana ijay may isa nga binasa tayo kakabsat iti Juan. Whoever believes in me shall not perish. Maraydayaw iti Apo. Siya sinuman nga mamati kanyak. Maadaan to iti biyag nga agnanayon. God's love kakabsat. Kat saan laang nga may nga mensahe. Tapnon dengdenggen tayo. Apresyaren tayo. Nasaya at dayta. At admiren tayo kakabsat. Ngam iti ayat ti Dios. Kat may nga mensahe. Tapnon masapol kakabsat. Nga aramidan tayo nga awis para iti so amin kakabsat. Aramidan tayo nga encouragement. Tapnon awaten dagiti daddo mga tattao nga sanpay ngay mawat kini Apo Isus ti ayat ti Dios kakabsat iti biagda. Maraydayaw iti Apo. It's an invitation to receive Jesus Christ as our Lord and Savior, as their Lord and Savior in their life. Maraydayaw ti Apo. God's love is visible. Maraydayaw tinagan iti Apo. Iti daytoy nga malom kakabsat. Amok amu tayo amin ti pakaistoryan ti panakayanak ni Apo Isus. Amok nga saan nga agtalinaod. Karag iti panakaamu tayo laeng. Karag iti panpanunod tayo. It must be shared kakabsat. Masapol no marikrik nam jayat ti Apo. Ipakitam ket i-share mo mat iti sabali. Tapnon iti kasta kaskuna iti sao ti Dios. Ti anak ti Dios dinagan na pay laeng kakabsat. Anya iti kunana jay, He is called Emmanuel. Kaya't na God is with us. God with us, kunana kakabsat. Takayat ni Apo nga nasidag karag iti amin nga tattao. Kaya't ti Apo nga amin kat umay iti pan na kaisalakan. Tauray pay kakabsat iti maysa nga kararwa. Narigat iti sangwanan iti Apo nga mapukaw. So amin tayo kakabsat at dapaset tayo iti pan na kaibaga dagiti sasao iti Apo. Maraydayaw iti Apo. Ket no kitaon tayo ni Apo Isus kakabsat. Laglagipon tayo iti pan na kaistorya, pakaistoryaan ti umay na dito'y lubong. Ket laglagipon tayo kakabsat. Daytoy panakayanak na. Ket makita tayo kung makakabsat di ayat ti Dios. Ket no kayat mo kakabsat nga maamuan no kasano jay kita iti ayat ti Dios kakabsat ibagakken kang agdengdengeg agbuybuyay ti daytoy nga malom. Kumita ka laeng ken ni Apo Isus. Kumita ka laeng ken kuana isu nga author and finisher iti pammatim. Ket no kayat mo met nga marikna. If you want to feel God's heart, you must listen to Jesus. Dungeg ka ken ni Apo Isus kakabsat. Ket no maawatam daytoy nga ayat ti Dios ken ka, masapol nga sumurot ka. Surutom ni Apo Isus itabiyag mo. Maraydayaw tinagan iti Apo. Taken ni Kristo kakabsat. Ti ayat na, ti ayat ti Dios kakabsat. Nagbalin. Nga visible kada tayo. Makita kakabsat. Posible. Dagiti amin nga inaramid na personal kakabsat nga imay. Saan nga pulos nga nagkamali ti Diyos ti panangipaay na. Iti bugbugtong nga ayat na para iti sa nga lubungan.
Maray dayaw tinagan iti Apo, ket laglagipon tayo kakabsat, dayjay ni Apo Isus kakabsat, na ikan itinagan, Emmanuel, ulitak man kas kunak tatay, Emmanuel, which means God with us. Katuray pa ni Propeta Isaiah, binanggit na kakabsat, nga dayjay, nga nagan, nga umayto, ay mangisalakan nga umayto. His name is called Wonderful. His name is called Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Maray dayaw tinagan iti Apo, nagpintas nga damag para kadagiti amin. Nagsayaat nga denggan, nagsamit nga amirisan kakabsat dagiti paspasamak, iti pan na kayanak ni Apo Isus, ti iumay na dito hilubong, nagpintas nga denggan, ayat ti Dios kakabsat nga para kadagiti isu amin. So ituloy tayo, no kasano tayo nga ibingay, ti pakaistoryan ni Apo Isus, ti ayat na kakabsat, saan laong, nga kadagiti tiyempo nga kastoy, ngam kuma kadagiti tiyempo nga kastoy, mas pay nga marikrik na tayo, iti mga share di testimonyo tayo iti sabsabali, no anya dinaramid ni Apo Dios ken kay tabiyag mo, mas pay kung mga ikararag mo, dagiti tattao nga kasapulan ken ni Kristo, ket makitongtong kakadakwada, kasaritam isuda, ibingayam isuda, dayjadakkel nga ayat ti Dios nga namuan ken na i-receive itabiyag mo. Ituloy mo nga ipakita kakabsat iti panagayat mo kadakwada. Haan laeng nga kadagitoy nga tiyempo, amen. Haan laeng nga kadagitoy nga season. Show your love intentionally, not only for this season kakabsat. Show your kindness, your open heart kakabsat nang nangruna iti ebanghelyo iti Apo. Maray dayaw tinagan iti Apo. Agimbitar ka kadagiti tattao nga umay makidanggay kadagiti gatherings. Agimbitar ka kadagiti friends mo nga umay makijoin ken ka iti panakigimong mo. Agimbitar ka kadagiti tattao tapnon maysa kay nga kararag. Maray dayaw iti Apo. Share. Ibingay mo kakabsat iti pakaistoryaan ni Kristo, ni Jesus. Isu iti tong mo kuma iti sabali, isu kuma iti bukang bibig mo, uray pa'y kadagiti social post mo, iti social media kakabsat, kat uray pa'y kadagiti real visions, kadagiti devotionals, dagita kuma iti maipost, kan ma-share tayo kakabsat, maray dayaw itinagan iti Apo. No kitkitaan tayo kakabsat, it's only for this season, nga naglaka, nga maawatan, kun ma-share, maipapan, itipan na kayanak ni Apo Isus. Nadaduma dagiti tattao kakabsat, kun atayo won amudan, won amukon. How about the impact of Jesus who was born? The impact na itabiyag mo kakabsat, sapay la kumakakabsat, nga ituloy tayo, nga ibingay, ti pakaistoryaan ni Apo Isus. Maray dayaw iti Apo, kat uray pa'y karagiti tiyempo nga kastoy, ragragsakon, in-enjoyin tayo kuma, haan ko mga shortcut, haan ko mga mabalbaliwan, nga mapaspasaya at kakabsat, tipan na kaamo tayo iti pakaistoryaan ni Apo Isus. Gapo ta pakaistoryaan ni Apo Isus, tipan na kayanak na is a very very good news kakabsat. Nagsayaat nga istorya, mangtod iti panakabalbaliw iti biag, mangtod kakabsat iti panakabalin nga mangbalbaliw iti biag mo kakabsat. Ket daytoy nga pakaistoryaan ni Apo Isus para kada tayo amin maray dayaw iti Apo nang nangruna kadagiti tattao nga awanan iti inanama. Ngem intun mangaganda daytoy, intun ni share tayo daytoy. Maadaan to kuma iti namnama ket agserbida iti Apo. Maray dayaw iti Apo kakabsat daytoy iti sao ti Dios, iti daytoy nga malom, tultuloy tayo nga ipadamag, tinaimbag nga damag kakabsat nga imay kada tayo.
Tultuloy tayo nga share dagiti testimonyo tayo. Kat iti dayto nga malom, maraydayaw iti apo, gyaman akti gundaway, nga nang share kada tayo tata. Kat sumarsaro no kakabsat nga Domingo, praise the Lord. Tultuloy to kakabsat ni Pastor Binel, dakayanan. Dagitoy, kat ni apo, iso timang bendisyon, nga agtultuloy ti daytoy nga programa, mensahe ti panakaisalakan. Share Jesus story. Share God's love kakabsat paridayaw iti apo. Kat may enjoy tayo kumaray ito nga season nga marikrik na tayo kakabsat ti ayat ti Dios nga nagdanunan karagiti panagbiag tayo. Ni apo ti mang bendisyon. God bless us all. Iti dayto nga gundaway kakabsat sakbay kami ngag-end. Mangipaay kami pay iti maysa a mensahe iti kanta para kada tayo am amin kakabsat ket irugi ni Brother Ermelo. Praise the Lord. Ikanta, We Are the Reason. Real children, we will dream of Christmas morn. All the gifts and we knew we'd find, but we never realized the baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about giving, the giving of ourselves, and what it means. On a dark and cloudy day, a man hung crying in the rain, all because of love, all because of love. We were the reason that He gave His life. And we were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. Finally found the reason for living. It's in giving every part of my heart to live. In all that I do, every word that I say, I'll be giving my all just for Him, for Him.
Maridayaw iti Apo kakabsat. Nagmayat iti mensahe ti kanta kunana. We were the reason that He suffered and died. We were the reason that He gave His life. He gave us the greatest gift of our lives. Maridayaw iti Apo. Kanino niya binigay kakabsat? To a world that was lost. He gave all He could give. Impakita na, dagiti rason, tapnon, agbiag tayo kakabsat. Maridayaw iti Apo, dayta ti dakkel nga ayat ti Dios. Unconditionally kakabsat, dayta iti Dios tayo kakabsat. Inayat na tayo amin. Anyaman ti kasasaad mo, no masideg ka kenkwana, iso arakupen na ka. Anyaman ti estadom, anyaman iti circumstance mo iti daytoy nga malom. Numapan ka iti sangwanan iti Apo katag kararag ka, umawag ka, isusungbatan na ka. Kakabsat ngagdengdengeg iti daytoy nga malom. Ti Dios na asideg unay karagiti amin nga umawag ken kuana. He came haan nga adayo kakabsat. Gaputa imay isuna. God is with us kunana. God with us kunana iti nagan ng Emmanuel kakabsat. Tapnon ibagakken ka ngagdengdengeg nga kapsat iti daytoy nga malom. Ti Dios ay ayaten na ka. Ti Dios kayat na ka nga arakupen. Ti Dios kayat na ka nga aramiden nga tabiyag mo ket nananay. Naan-anay, aging gana ti iumay na kakabsat. Ket maysakan to kadagiti umayan na. Maysakan to kadagiti sumabot ken kuana. Maraydayaw iti Apo iti daytangal daw. Anya iti pilyam, sumurot ka iti Apo, denggem dagiti sasauna, ket awata misuna itabiyag mo, patyo misuna kas manubot ken mangisalakan mo, ket maadan kanto iti biyag, nga agnanayon, agkararag tayo, managayat ken managparabor unay nga Dios, si Kaapo nga napnuan iti nagdanunan nga ayat. Sika nga Dios mi Apo nga saan ngagbalbaliw. Sika nga Dios Apo nga makaammo kadagiti amin mi Apo. Dayawon ken itanokda ka. Awagyaman kami Apo iti mensahe ti daytoy nga malom. Pagpatuloy mo Apo nga ipaay iti mensahe ti biag Apo kadagiti puso mi. Tapnon uray pay Apo kadagiti tiempo Lord God nga da kami kadagiti circumstansya nga narigat. Mabigbig min tulat ta ni Apo Isus. Kumita kami tulat ta ken Apo Isus. Ijay cross mo Apo ket makita min to tinamnama. Namnama tinapintas nga biag. Tapnon tulungam sagtunggal maysa nga nagdengeg ti daytoy nga malom. Makikadda ka uray pay ngagtultuloy kadagiti programa Apo nga sumaruno iti daytoy nga programa mensahe ti pannakaisalakan. Kanuray pay kadagiti daddu mga programa. Bendisyonam met Apo iti daytoy nga istasyon DCTP. Uray pay tagtultuloy Apo nga panakaistimar dagiti amin nga connections mi Apo. Uray pay iti radio. Maraydayaw ka Apo kadagiti amin nga aramidom. Ket Apo italekuken kan dagiti amin mi dagiti amin nga nagdengeg ita. Si Kaapo iti mga iwan sagtunggal maysa, oray pay no da, agsisina kami tatta nga tiyempo, Lord, daw dawatem iti panagikadam, ti presensyam Apo kada kami amin, o Dios. Agyaman kami, kat italag ko amin kan kadagitoy, itinaga ni Jesus. Amen, ken amen. Maridayaw ti Apo kakabsat, agyaman tayo, kat nang nangruna kadagiti sponsors tayo, sungagdengdengeg, agbuybuya, Maridayaw iti Apo, kumusta tayo amin kakabsat mi, dita abroad, mabalin nga, itultuloy tayo mo't nga ipadanon, nagiti mensahe tayo, itiray nga programa, mensahe ti pannakaisalakan. Yaman kami, kadagiti engineers tayo tata, iti unag iti radio station, may God bless us all, kat kastan, happy Sunday to all, kan God bless us all. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In